Сәлем достар, сіздерме мен Бұлбұл. Бүгін біз әкем менен Әуезов атындағы театрға келдік. Ромео мен Джульетта деген спектакльді көреміз. Біз өмен бірге болыңыздар. Ішіне кірдік. Міне Мұхтар Әуезов атамыз. Кімге театрлар ұнайды, кино көрген ұнайды? Комментарийге жаза кетіңіздер. Бізі калчарында басталады, әлі басталған жоқ.
15 минуттук үзүлүш берди. Сол. Биринчи бөлүмдөн алган асерим күчтүү болду. Маған сол ғасырдағы киімдер үлгісі әшекелері өте қатты ұнайды. Осы спектакльді көрі отырып, өзім сол дәуірге түсіп кеткендей сезімде болдым. Сіздерге де осындай спектакльдерге келіп, көрулеріңізге кеңес беремін. Рухани демалып, күшті әсер алып қайтасыздар. Өкінбейсіздер. Сол бәріңіз. Рахмет, соңына дейін болғандарыңызға. Сау болыңыздар.